Poucos cambios na información oficial sobre o afundimento do pesqueiro Villa de Pitanxo en augas do Canadá na madrugada de onte, na que é a maior traxedia no mar para Galicia dos últimos 40 anos. Estamos hablando de un barco de 50 metros de eslora, estamos hablando de un gran barco que se ha hundido. Por tanto, ha habido evidentemente unas condiciones de mar absolutamente adversas. Y estamos hablando de gente que sabía navegar, que sabe navegar, que son profesionales de la navegación. O patrón do barco e o seu sobriño, ambos de Cangas, e un veciño de Marín natural de Gana, son os tres superviventes. Segundo o presidente da Xunta, están a bordo do outro pesqueiro galego que colaborou no dispositivo de busca. Creo que están conscientes, están orientados, pero no le puedo dar más información. Esas tres personas que se mantuvieron en la balsa con vida, hay que reconocer que tienen que ser personas muy fuertes, porque es muy difícil permanecer, dada la situación de la temperatura y el riesgo de hipotermia, con vida en una balsa. Alberto Núñez Feijóo desprazouse esta mañá ata Marín. Na autoridade portuaria mantivo un encontro co delegado do Goberno á Casa Armadora e as alcaldesas de Marín, Cangas e Moaña e o rexedor de Bueu. No encontro acordaron deixar en mans dos psicólogos da Xunta a comunicación coas familias dos mariñeiros. Utilizar un protocolo semejante al que hemos utilizado durante en la catástrofe del tren de alta velocidad que sufrimos en Santiago hace unos años. Poner a disposición un psicólogo, es decir, una persona, un profesional, ponerla a su disposición para cualquier planteamiento, cualquier duda o cualquier tratamiento en el caso de que fuera necesario. También serán los psicólogos los que comuniquen a las familias el hecho luctuoso, el hecho del fallecimiento. Aínda se descoñecen as causas do afundimento do pesqueiro. Núñez Feijóo fixo un chamamento á cautela e recoñeceu que a medida que pasa o tempo diminúen as probabilidades de atopar novos superviventes. Entiendo que la esperanza nunca se pierde, pero las condiciones de la mar son como son y la temperatura del agua son conocidas, ¿no? Estamos hablando de personas que tienen familias y, por tanto, los datos han de estar seguros, han de estar ciertos y no podemos cometer errores. Estamos ante un doble dolor, el dolor de no saber cuál es la situación de este familiar, el dolor de no saber en qué día voy a tener confirmación y el dolor también, y tenemos que anticiparlo, de personas que probablemente tarden mucho tiempo en aparecer. A maioría dos tripulantes do pesqueiro son de Marín, Bueu, Moaña e Cangas, pero tamén hai un veciño de Pontevedra e outro de Cambados. As familias continúan achegándose ata as instalacións do Grupo Nores, armador do barco, na procura de información.